sao nan di meninjau tampak nan dari mungko-mungko ondekan duang ondekan duang jika dia tahu nan kata rambau indah dengan mua dari samulo ondekan duang ondekan duang
denai Bamanuang diri takkan kampuan Nanjo nagari Cupa ditukar Deh malang padan Terang panggale Tahan belangka Nak kapajalan Tain pilida Nak kabakato Jalan biasa Deh malang padan Deh urang lalu Den lapih pandang Karana urang Tandanya denai Sayang jo kampuan Mangkonyo denai Pai marantau Mungkasui hati Mambangki Batang karanda Mangkonyo denai Bamanuang diri takkan kampuan Nanjo nagari Cupa ditukar Deh malang padan Terang panggale Tahan belangka Nak kapajalan Tain pilida Nak kabakato Jalan biasa Deh malang padan Deh urang lalu Den lapih pandang Karana urang Tandanya denai Sayang jo kampuan Mangkonyo denai Pai marantau Mungkasui hati Mambangki Batang karanda Den kayu asam pandan kayu Banyak ombak padotan jauh Lah den tampu hidui den tampu Banyak sakit padosan jauh Lah den kayu asam pandan kayu Namun pulau tak tampak jua Kile patuing hujan jo guru
Onden kayu sampan dan kayu, namun pulau tak tampak jua. Kile patuh hujan joguru, topan badai manimpo pulau. Onde ombak bilo ka tanah, den aro juo. Sampan den oleh mahampe karang, akhirnya pacah juo. Landen kayu sampan dan kayu, namun pulau tak tampak jua. Kile patuh hujan joguru, topan badai manimpo pulau. Mungkin kamu dolai, tidaklah mungkin kamu dolai. Jika anggan adia jodenai untuanglah habis nima, tindak den jalan lain, tindak den jalan lain. Ilalah tolong ya tolonglah patengangkan. Ilalah sansai badan denai. Sampai ke Kuranji, tadang sampai ke Kuranji. Tampe bagan tuang ondekan duang oi nan ala putui nema. Kamano badan manggapai lain, kamano badan manggapai lain. Ilalah tolong ya tolonglah patengangkan. Sansai badan denai. Jika masa ondekan dua oi rambai nan manis.
den jalan